Бізде наурызға қатысты бір жақсы бір әдемі челлендж бастаса. Челленджді бастаймыз, арнайы байқау ұйымдастырамыз. Жеңімпазға бағалы сыйлық бар. Байқау шартын айтамын. 20-шы наурызға дейін ең үздік наурыз көже мәзіріне байқау жариялаймыз. Ол үшін не істеу керек? Қатысушылар уақыты 1 минуттан аспайтын видеоролик дайындайды. Яғни өзінің наурыз көже пісіру мәзірін видеоға түсіріп, Алматы арнасының сайтына, немесе Инстаграмдағы арнаның парақшасы, немесе Таңғы студия парақшасына жолдайды. Аты жөніңізді, қай қаладан екеніңізді міндет түрде жазу керек. 19-шы наурыз күні ең көп қаралым жинаған бейнероликтер арқылы жеңімпазды анықтаймыз. Сауықтыру демалу санаторийіне екі жолдама беріледі. Дәмі, тіл, үйірге наурыз көжені сіз қалай пісіресіз? Аспазды құпияңызбен бөлісіп, бағалы сыйлықты ұтып алыңыз.